Amtereng rukrak bokecing tisu arong lapen. Rong comang senar arong rongni celang petpen tawar asemat. Swasthya Seva Abhijan lapen Child Marriage Awareness Campaign upper habjana long kitopon. Nijang Karbang long Chinthong constituency ki parlo amtereng rukrak bongkicing tisu arong lapen rong comang senar arong amekar. Doan atum edon pen tangka sika pharo krepoan cirung pen towar gari motor kace lengji apan selampon lasom si kedam tang penangan aningkan pen labangso rong ni arat atum sedame ahem an motor gari kace ponlong ji apan pra cinthong along kejapon MSc lepen cenglok penangan kete kiding atum apan cuning ridonlo lepen kete kiding atum sedame nang selam pipo pa batai kace cak sedame dolo bonta Pini ni anta labang solam cak papleng play mate towar pipedat ajok si methang arphek hanso tiki pen cojor chot pen stame tangka cirung si towar abangke kaca salam pusi pini pherangke thengno pachini pon longka mukam pen homson be report Karbidale news la so akamet lem thek lok pen siem yem tumta therak nai batai na che chak te kan put election bang kala pu hapru di rong pia kai penoan visit pro ta cyclone sinet ket par tang lo talang lita so ta cecak lo cecak pen alam cetinet ke cecak alam cewarat la tumai masini tungke kapat herak ji pusi methang si adon tin minut pen harokre pho nang pitung dolo suri nang pitung dolo suri pho nang pitung dolo mjate komat si asap so munchot dolong thek munchot tumake paai si Asuka meklem lu. La rong ni pen don kon witen. Rong ni penil tum don trokep lu. Ya semet kan laso tu aku rong ni dulu kuan ke kecil ni la kuan kilometer dulu kai lo ba. Kilometer ke ave la asap so la harlong cek lo kajo ini cok. La so harlong lagi par lo le tete. Angke la anke methang pen le cihut sita gari ke linu. Nasi la so la dakan nang pajok pitha puta ke tantang Abhijit pro ke hai banda chukulo lapen kude rong pialang do boyo tani tum batai ta chuniri lo lapen aprang la Abhijit pro election selang tiket hangbom hutan ni tum non asona news media pen chuniri lo sitan arab pre masuk bosi methang si cirung pen si kem nang kok lo Ta ti nang tu lam thi nang ja la son do man ja phang. lam thina chi chekala ka abatai ta khengu ne dat anlu apa Teleponi paling kau truk siang ni ada bor paling nerkep apor malong pen difu birla pen rong plim plam ka celeng atawar adung apar habjan emi school along Swasthya Seva Abhijan pu amen pen ake joy medical camp la pen Child Marriage Awareness Campaign ansia pharman ki padopon Bangso jai me Karbilo choli asong Upper Diraji Branch Committee District Health Society la pen manjar BPH la kethom atum ben chepatir pi pons health is well stay strong live long pu ATPN ponsi rong arlo atok anu kesu atum aphan ake joy pen sekelang ponji aphan arnisia pharman warsai pipon alale temahin pen on anabang kerat atum aphan kapachini si rong pli arat atum pen bang pharo hini sose arat atum osomar pen chenglok ke thikiding atum anta labang so asaya lok chetong don medical team atumahin pen kesu kelang ponji aphan doctors kachetong don abang manja BPH in charge Dr. R.S. Hanse, Dr. B.S. Togbi, Dr. S.K. Das, Dr. Sharma, Dr. Minakshi Terangpi, Dr. P.J. Ingtipi, Lapen Nurse, Pen Asa Tumhei Hui Tami, Tongdun Si, Amek Anu, Aso Apok, Lapen Akapre Akisot Pen Chenglok, Osomar Chopathe Toma Phananta, Langpon, Salokito We Report, Karbidale News. So jai make deng pon lake kinang sot sing tuman thapon mane lake la soiria det kali mate carbing long buti atok anu tamela so awareness abang kinang sot sing tuman thapon si la so kini la so jai make deng pon lake mane free medical camp lapen and child marriage babang isu mate aki joy pen kelang ponji mate non sarkar ben damel tumhan aki joy pen 1 kilo bolte Ildum dame mathap ngai mate chilang nai phang kenang sol